O ma ai mato. O maia, o le a tātou tāpua i atu I le atua. Lea li ie, e vevi I atu I a te oe mea umana e whaia. E whawhetai atu fo I a te oe o utangata a mio atua. Na ia whailoa atu I le whanau tangata na mea mamana, male mamalu, matango fie o lona malo. All your works praise you, O Lord. Your faithful people extol you. They tell of the glory of your kingdom and speak of your might. Tatou tatalo. Our lives are fragile without you, like lost sheep searching for their shepherd. Calm our storms by grasping hold of our blessing, bringing the confidence in worshiping you. Lead with thy spirit while we follow with our hearts. Ole ola au noa malawa fio, wa peo ni mam ole iloa. Tausa ili le leo mamoe, ta maa, e toa pe au uma le ola le mafuta mai o loa nganga pa ia. E maua le loto te tele o tāpua ia tuai, e loto wha maulalo. O Yesu ke riso le li whaola o momoli tuai mātou te talo. Amene, ma amene. Amoe moe le ola o le Soafa manu malolo tātou li whaolo Yesu Keriso. E whawhi loa I ma whaatalofa atu. Pa ia ma malu o tātou tāpo inga nei. Pa ia o le ka le sia I ona vaenga ese. Mai lava I maunga te tele se iau I maunga iti. Tātou o mai se o tātou patipatia whaatasi le anga le leo le atua. Lona alofa ia I tātou lana whanau. O le a tātou vivi ma pepese I le atua I le pese iwa se fulu ma le tasi. Iwa se fulu ma le tasi le pese o le a tātou pepese whaatasi ai. Tu atu le mana ato mavinga I le whaala moni. Alalanga tātou I lona suafa, awa le mapu I le whanene. Alleluia, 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 alleluia. Tasilele o ia tasilelo to
ole au paia ilunga i le langi, ma e oi lalo nei wa maua le ola, aua le mapu. Ne, alleluia, alleluia, le mapu il fane. Ia, o ke mangako lea ua seu sila lupe o Taitaiau. Mo ua sangi whamongo wao whisi whinga i le kaeau koa. Ma le kaeau manguia i le alofa ma le anga lei le akua. E kulai aku i le ava ma le mingau e kakau. E kaukala fo i ma le whaikeke wo soli kuinga lo kou paia ma lo kou mamanu. A wale se singa ki a kongo i kako aina loko i le ngei kaeau. Whafkai le akua loa ki loa ma singa le sunga chape Fuimaono ma le whaikua. Whapea foi le au whainga luenga ma whaikua. Ia, ai misi a lia o ao ma o lako whaikua. O lo whape ngā foi o ngā manguia la konga sia le ngei kaeau. Sa maua le Fesoka inga ma le sunga ka mako inga ma whakua. Ua manguia lava la ua ma moli kele maile alofa i kako i ka le sia. Masalo koe mau se kako mawhkanga mo skaimi o luma i le alofa ma le anga leo le akua. Sakalongoa foi ma ki a kongo i a kui kele. Ia o manguia pēr ki ngai moko i a flora. Ia whapea foi o ngisi ka mama ki ngā makua le nge ka le sia. Kindly advice for those I've tried calling for my Singa did not answer your phones. I know you guys are watching on the internet too. Please answer your phones. O le mea kupu. E ku ngeki a kongo I kouluma ma pepelo se kulo. Ilanga se singa. Ia, o le ka lako ngā I le se singa le ngei kaeau. Ia mangkua lako uma I kalosanga. Whai mai upo le kusi. O lo vai, o lo malosi lea. E whakoa I ngā ile manga o Yesu ke riso. Ia manguira sa nginga lau sunga kai. Whapea foi kako e ka le sia le ngei kaeau. Whafkai. Leo whaafonga le tātou e kālesia, whaafonga I le matangofie o le tō laulauina I le sunga tia kono le asia singa le ni Taitaiau. Ai e au peo na tātou tu whaatasi o tātou loto maanganga, tātou atu I lumo le atua e ala le tālu sanga. Mana tua peo le tātou tamatou ina malitina, ia ono le toe sea, ono fe au mga luenga masani a le kālesia o au, tau sila fia. Mana tua pea nei o tātou tamama tina o lo tautolia le tawhangase a inga po te tonu foi o aio ngase. Ia mana tua pea, ia manisi foi o tātou e kālesia ua mwhai o na malanga e se atu o no fuafuanga mwha moenga wha le kālesia, whale a inga, ia meise nisi o fuafuanga, mana tua foi, tātou tālusanga. Ia se tasi foi stete o le nei atunu. Stete o Texas lena a fie le lo longa ma, ia tele ola wa whano. Ia mau nisi ola, ia ono neia
lo longa man lo sia male ano no ai o fa fita uli o fe ngai ei tatou male lalo langi Atua ia au lava na tatou atu i lumo le Atua e ala i le talo le Atua mamana le Atua o le ola le Atua fa vau o lo fa vau le li ia o matou wala fa i manuia ai tae o manu tae au manuia ai le ia le au te lenga o le nei e kalisia a mata mai lava i o matou taitai ta mama tina o urunga li i tupulanga tala vau se ia o i whanawiti se o matou sula ina lo lofa ma lo wanga le lei e ala i le nei tapo inga se o matou vi ia ma whaafetaia la o fio le li ia ta mafa ma lo lo lofa whaafetai lo wanga le lei a matou to manatu le nava ia so o mauma ni atu fetalo loa i le li ia o lau whanau whaatua fe au mga luenga o tiute ma whaiva fuafuanga mwha moimoinga le tangata lava ia o malo o longa fo ia le whanau mai o lātou a o onga ai le ngata i lea le whaao le nei e ka le sia le tamato ina maltina le to e sea fo i mai ngā luenga malanga atu le nai tuo le atunu ono le ngā luenga le li ie le vala au se na te whaau ina le li ie ne ngā luenga le ngata i lea le atua le ano noa i o lo lofa whaalia le tamao a inga ma le tumu a to o la o fio li lingi mai pea mo i mātou tamao a inga le olanga nei o mātou tau lima ina ma whao ngā ina tamao a inga le li ie o la o fio a wala mai au a fio ngā pa ia mātou whai tau iai malaunga ina o ona tamao a inga o loa nganga lo mātou fesoa soani sidi tau tolua ina pia lo mātou ola vai ma le whatau wā. Ai ne ngata i lele li i o ofofo ngā lofa, e le ma vai le ilunga ia i mātou lau whanau. Wa e taita ina ma leo ina i pia lo mātou ola i teimi uma. Le fili ma na au mwhao sosonga i lamatia i mātou, ao le malanga le maliu ma le oti. Le maa ngao ma le mga tui le li ie, le whaalawe au. A ta ilo o lofa malawanga le leile li ie, le leo ma vae lava. Leo ma pui ma tia pea i mātou yo ao lofa. Lea ua tō laulawina e lau au na tia akono. Ne ngalu wenga ma ea le li ie sa whenga iei. Lea tuai mātou te whata atu i lau o fio, mātou te whawhetaia pea lo o lofa malawanga le lei. Le ma vae le li ie. Wha malo ta ma whawhetai anga le lei. Whawhetai tele lo lo. Whawhetai sisili taulanga whaola na e sauni e ala i lo wala pele Yesu Keriso. Malona ola na sa saa mai. Ma liu lunga le sa taulo mto e tu manu malo ma le oti ma le tunga mau. Ina ia whaola ina i mātou le whana wang sala. Wha mangaluina o mātou wang sala. Ma maua le ola i la wafio. Tu mau ia te oele vi inga. Nei maso malava e o le whaavavau lava. Te maa bangau i mātou o se whanau fi whai manuia. Mātou o se whanau e fia maua pea la wafio. Fia maua pea le maa whana o le pai mai o loa nganga ia i mātou. Le li ie. Mātou te mua i wala au i o luma. Se anga le leile ta mātou ina ma le tina. Olo i le nai tu o le atunu. Fuafuanga ma wha moinga o whia ngai mai la ua. To e fo i mai se taimi o mua. Lea tu ae se alofa wha lao pe au vale o le ea. Wha lao pe au vale o le ala. Le au ia. Wha taunu manuia, taunu fili e muia. Mau e la ua le loto matala, loto unu sai. Ma losi wha fawina mai ati oe. Le tau ta ino lau lafo ma moe nei malau e ka le sia.
malengaluenga na vala winai la ua. Amanuia I tamama tina mātutua o le nei e kālesia. Wa lolo lātou ola au auna ia te oe. Ola tautua I la ua fio le ngato tutonu o ainga. Ao le ngaluenga lea. Na e vala winai lātou. Tama, yailo wolofa, yailo file mu. Taitaina I pea I lātou wa whaio yei nisi. O tau iwi pea mangase ngase o le tino. Mafau fau e o le nganga. Yeli ie ia lofa. Fa malolo ya I lātou. Pa iane pa ifo yailo au faola. Mo au fa malolo. Mātou tatalo le li ie mo ulu ngā li uma. Ma e tino mātutua o le nei e kālesia. Ie iai o wha manuianga. Nai o lātou a inga atiae. Ie iai la o fio. Ie iai le file mua o e tama. Mai se alo ma wha nau o le nei atunu. Fia ngai ma o onga. Fia au ma ngā luenga. Ne ngata I lea le li o ngā luenga tono vae ngā au o le malo. Manisi o fuafuanga o fia ngai mai lātou. Le tuai. Iau li tie la o fio. Me o malava. Mua au muli au la o fio. Yo lātou wala ma tiu te uma. Fia ngai e pia I lātou le li ie. Te mā fuafuanga mwha moe moenga le nei e kālesia. E ale a tina e. Ne li ie. Te alofa, whātaunu ina manuia, whātaunu ina file mua la o fio. Mātou manatua, le nei atunu o mātou au mawai, whai mo mātou tofi, ātina e o mātou ainga, ātina e lau ngāluenga leli ie, taitaina, la tau o lo whai ma taitai le prestene, sui prestene, male kapineta mai, la tau uma lava leli ie, ia maua e la tau lo file mua, maua le nganga o la o fio, maua le loto alofa, maua le taitaina o oe le atua. Taitaina I mea o malava e tusa o lo alofa le li e. Whamanuia le nei atunu o Atua. Whamanuia le tapo inga si o mātua o atunu pele o Samoa. Samoa e lua le li e. La to tamā matina, tu I le muni papanga ma feula le muni la le li e. E aso mātou manuia I e ilunga ia I lātou malama. Le li e lo walofa ma lo wanga li lei. Ma lo file mu tamā. Lalo langi vevesi ma le whetawai ma le pupo ngā tia. Ma sofa lule tangata anga sala. Le li e. Ia whaatoa file mu ina o lau o fio me umalama. Loto taitai le li e o malo uma. Fa liusua vaina le li e lo walofa ma lo wanga le lei. Ia maua e lau whanau uma le lalo langi. Le ola file mu ma le ola fealo fani. Fe tausi ai le li e. Ma lofa le tasi. Ma tau mana tua nei tu la nisi o fia maua o au soswani. Fia maua le li e le mawhanawhana o lo walofa. Pa iane pa ifo I ailo au faola mo au file mu. Malanga le maliuma le oti wa fia ai le li e. Na yo mātou a inga o wo ma e pele. Ma nisi lava le li e. Mātou te masani. Wha maise mwha mawhanawhana le anganga o la o fio le atua. Ta mā, oi mātou lava o se whanau e ai tui lo finangalo. Mātou le li o se whanau anga sala, pe o le ula, e se e tua, fe se e tai solo lo mātou ola. Ai se a, ono wa wha mua le tia apolo. Wha mua fia fianga o le nei o langa. Wha mua le tamau a inga nei tuina mai. Wha mua le poto. Wha mua le malosi. Wha mua fianga tuina naunga le li o le olanga. Le li e le atua toa sa mātou au nanga ia te oe. Aua mātou atu, wha to ese atu I o luma. Se alofa wha maa ngalo mai mātou le whana wangsala. A maa ngalo le tapo inga nei le li e. Le I fonga lau whanau. Le mana o Yesu ke riso lo mātou li whaola. A mātou whaalongolongo au whetalai mai e ala. Le whātau wao lau au auna le atua whaamana le upufola. Maua ni anganga se tele ala o fio malo. Le atua le talo. Tofu I mātou ma talo lilo. Talo I loto ma anganga o lau whanau e sila fia. Whaia wala maiso mātou manuia ia whaia tusa o lo wolofa.
Ma loa lofa muti muti vale. Aua lava ni whaia malo mātou o la whātau anau. Ai mātou fia te talo pea le li ie. Le te talo na e awa o inai mātou. Lo mātou ta mā o i le langi. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo mā lo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia le langi. Ia e fo ai mai a te i mātou le aso nei a mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e wha mā ngalo ia te i mātou. E peo na mātou fo i o na mātou wha mā ngalo i na atu. Ia e wanga leanga mai a te i mātou. Aua fo i e taita ina i mātou i tō whatufonga. Ai e la vea i ai mātou ai le leanga. Aua e o le mālo mana. A toa malivi inga e whawa vau lava. Amen. La tatou toe vivi ma pipese i le atua i le pese se lau fa se fulu ma le fitu. Se lau fa se fulu ma le fitu le pese. Fai upu mua, fai upu lua ma le tolu. Lo fa lai. God is good. All the time. Ele lei le atua. Taimi uma. Ya, ole taimi nini. Ole tatou whaafawina. Tatou lotu masani e peo na iei amatanga o masina of taitasi. A ole whaafawina fuila. Ia, ole a taitaina e le mawhatanga ta mā, matau le lea, mai lātou lava o ta ua o ta mā.
Ia o le tātou taimi nei o le a usu mai le pese ia matou ngai mai lunga mo le tātou whaafowina nei tai au. Sautau ai nei ana whaafi o le tala lele. Sautau ai nei o le no whaafi o le tala lele. Sautau ai nei, sautau, sautau, sautau ai nei, nini aluai se tangatana. Sautau ai nei, ele aluai. Ma sautau ai nei. Se tangata whaianga, sautau ai nei, sautau, sautau ai nei. Ia, tusi o le, nei tae au le whawhawina, o le soto lona matau pes fulu ma le wha. Ia, a whai o Ailao tusi pa ia, sueane le soto lona matau pes fulu ma le wha. Ale a tātou whai tau whai wai mai le whai upu e se fulu ma le lima e whaangata mai le lua se fulu ma le lua. Our scripture reading is book of Exodus chapter 14. We shall read responsively from verse 15 to 22. Awhionga pa ia lo tātou atua. O na whetalai mai nea o le alii a Mose. Se a le mea wa e alanga mai ai a te a. Whai atu ia le whanaunga Israelu. Ia lātou o atu pea ia. O au foi whauta o te maaina loto o ai kūpito. Lātou te muni atu foi a te i lātou. E vi ia foi au ono o wharao, ma lana i tū taua o malava. Ma ona kariota a toa ma ana au tie e sol whanua. Aluane leo le angelu o le atua, o le na mua atu i aua Israelu. Wa aluane wa muni atu ia te i lātou. O le ao whaniu tū foi, wa aluane nai o lātou numa, wa tū i o lātou tua. Ona whaloa lea Mose o lona nima i lunga o le sami. Ona whaatāwhea ese ina lea lea lii o le sami i le matangi tele. Mai sa sae i lea pō atoa. O ia whaia fo i le sami ma ele mātūtū. Wa vailua ina lava le sami. Manuia le atua tātou whaalongolongo nisi o ana whionga pa ia te ia le vi inga whaamavau. O le matua o le whaafawina le nei tai au. Whai pos fulu ma le lima e whaapea. Na whetalai mai leo le alii a Mose. Se a le mea wa e alanga mai ai a te au. Whai atu ia le whanaunga Israelu.
ia lato o pe ia. Manatu au tu o le nei tai au. O loo taitaina e le atua la tatou malanga. O loo taitaina e le atua la tatou malanga. God is leading our journey. Kampani nei a tama. Taitaina e tama mātutua. Kia konto ina, sungai whawhiangainga, whaiwhi au, sungai au au. Ia, ai maise leo te lenga o tama ma tau lea. Kampani whare nei. Ele atua toa. Ele atua toa. So mātua au nanga i le atua. A le kampani fwoi nā. Whawhita uli fwoi. Kampani nea te mā. Ele se kampani whaingo fie. Ai, ua whaingo fie me umalava. Ia, ono le lau lea. Ni nei tai au. Ia, maise le atua malona finangalo. O lea. O lea momoli lo mātou whaafitai le atua. E au lava na mātou whaafitai le lofa ma le anga li leio le atua. Ia ono lo mātou whese tai solua a laia lofa mai lava le atua ia i mātou. Pese iwa sifuru ma le lua. Tō ane. Tua le na tatou tupua. Ina ua na lofa fua. Ia te tatou umane. Ia pepe se ia pepe. Se alleluia fa feta. Ia pepe se ia pepe se alleluia fa feta. Yeah, what if you pese te ma? Le fia whawhitai te ma i le atua o le nei tai au. Au tū o le nei tai au. O loo taitaina e le atua no tātou malanga. E tolu manga. O loo tā ua mai tauno le tusi o le whaafuina. Lea o la moni mau o tuaile kampani e tama. Manga mō mua. Au o le fefe vale ngō fie i mea vai. Aua le fefe vale ngō fie i mea vai. Don't be easily intimidated by weak things. Yeah, to nome, nam tau betos fun maltasi, Tofaeono, a maua, fai tau. Ia o tau tele. O tau te fefe. O foi ni tau ina tau. A wao le li ino o tua. No te o whatasi mai. Nā te tū mō, nā te le la fua i atu. Ia i o sua lona matau mō mua. A o le whaiupo e iwa. I o sua lona matau mō mua, whaiupo iwa, whaitau. O te rei whai atu ia te oe. I wha malusi, mo lotu tele. A wāu fefe. Au mta au wao le lilo o tua lo ia tui me umalanga yei le mangalo na lua au ole solo muni ngō fie don't back down easily mo mua Coronito nam tau pus full Maleono Coronito mo mua no nam tau pus full Maleono tato fai tau whatasi mai le fai upus full Male tolu se ia o le full Male wha a maua fai tau nā matala ia o tau ia o tau tu mau ia whatutua ia o tau wha mua
ia whamalosi o tō, ia whaia o mō o tō mea o ne lofa. Filipi lo nam tau mō mua, whaiupo e luas fulu male fitu. Filipi lo nam tau mō mua, tātou whaitau whaatasi le whaiupo e luas fulu male fitu, a maua whaitau. Tau ina ia tusia o tō ia tala le leia ke riso. Pea whai o te alu atu, te raima o tō. E au te nofo ese. Iau i loa pea, tala ia te o tō. O au tō mau i le aina. Mane manato e tasi. O lo fi nau whaatasi man whanau tu ua e tala le lei. O le mangalo na tōru. Whaatua matali tonu i le atua. Whaatua matali tonu i le atua. Have faith and trust in God. Whaataotolo na mata upu e tolu. Whaataotolo na mata upu e tolu. Le a tātou whaitau whaatasi le whai upu e 5. A maua whaitau. I e whaatuatua i le alii lo loto a toa. E au le wha lango i lo lava tamai. Ia, mane e peru lo na mata upu e sfulu matasi. Tātou whaitau whaatasi le whaibu mō mua se ia o le tonu. E peru lo na mata upu e sfulu maletasi. Whaitau whaatasi whaibu mō mua e o le tonu. A maua whaitau. A o le whātua, le whālango le i mea o whā moe iai. O le mauti noa le i mea o le waia. A wāo le o whatau lea i mua. O le whātua o tātou i loa ai, whaia mea o malanga le fionga le atua. Whaia fwoi mea o malanga Ele atotoa le nei kampani. Ele atotoa so mātou au unanga. Tele ina se i mātou. A le mātou pese. O le a mātou pese atua i whātou ese i le atua. Ono o mātou se ma leu i le tele o taimi. Pese fitu se fulu. Ia whai mō mua ma le lua. Fitu se fulu. Ole na fio mai ile nei la lo langi o lai tatou
le na fiama. O le tamwhainga nā le nei kampani le atotoa. Tau ina iawi ia ma whamanuina le alofa maleanga le lei o le atua. Ia ma auani o tauta e sese, o tauta mama tātou kampani. Tātou lama o taitai. Taitai o ainga e ka le sia ia maise nuu ma le atunu. Ia manuia tele. Tama manuia tele le kampani tama manuia le whaafonga tātou e ka le sia. Sauta oine, ole ta la lele, sauta oine, ole ta vale, ole ta la lele, sauta le, sauta oine. Then the Lord said to Moses, why are you crying out to me? Tell the Israelites to move on. Raise your staff and stretch out your hand over the sea to divide the water so that the Israelites can go through the sea on dry ground. I will harden the hearts of the Egyptians so that they will go in after them. And I will gain glory through Pharaoh and all his army, through his chariots and his horsemen. The Egyptians will know that I am the Lord when I gain glory through Pharaoh, his chariots and his horsemen. Then the angel of God, who had been traveling in front of Israel's army, withdrew and went behind them. The pillar of cloud also moved from in front and stood behind them, coming between the armies of Egypt and Israel. Throughout the night, the cloud brought darkness to the one side and the light to the other side. So neither went near the other all night long. Then Moses stretched out his hand over the sea, and all the nights the Lord drove the sea back with a strong east wind and turned it into dry land. The waters were divided, and the Israelites went through the sea on dry ground, with all the wall of water on their right and on their left. O le launga I le suafo le tama le alo ma le anganga paia. O le matua le nei tae au e peo na moli mawina le kampani e tama. E sotolo na matau pues fulma le fa, a le fai pues fulma lima to e fa fofonga, o le au to e fai tawina. Le feta lai mai leo le atua ya Mose, se a le mea ua e alanga mai ia tia. Fai atuia le whanaunga Israelu, ia lato o atu pe i lumba. Au tu o le nei tae au, o loo taitaina e le atua, nā tātou whai ngā malanga. God is leading our journey. Is that a true statement? Or is that a false statement? God is leading your journey. O ai olo taita ina oe. O ai olo taita ina I tātou. Who is leading you? Satan? Pride? Money? Tupe? Malosi?
Po le tamau a inga lo taitaina o e ma. So who is guiding your path? Is it God or somebody else? I don't know. The Lord said to Moses, why are you crying out to me? It's a question. Or if it's silly, I say, think about it. I say, a lione tangi ne tua. I to iti fa pele to se mose we fa lave tele ya te. You are in my way, Moses. Why are you asking me? Mai leo le tua ya Mose. Faile nu malanga pea. Go forward. Move forward. In other words, move on. Sina mana yo puia. Fa manu si au. Ya oe ma. Mana yo upuia. Eloi nai. Oe ma. Motivational speech, motivational message for you and I. God is leading us. Tala ya Mose. You remember the story about Moses. Ni tangata o Mose. Le la au tala. Na mumu mai. Whaafofonga lai le leo le atua. I am who I am. O au o le ola o lo ola lava. Wharinga ia le atua ia Mose. O au o le ola o lo ola lava. Tangi Mose le atua. Te le iloa tautala. Can I speak in front of King Pharaoh? Atala le tuan faya Mose. Arona lo uso o ia nate fai mo fofonga. Aaron was Moses' spokesperson. Tangisi le nu o le tua le fia feinu. Le almena tupu mai ai. Ya tu le tua ya Mose na ona e fetalai atu lava. Ile papa ma tala le papa ma sau ile vai. Ita Mose sasa le papa. Le almen tupu ai. Puna mai le vai. Fia ai le nu. Au mai le manai mai le langi. Au le mea maalie fo ene nei tangata o Mose. Na le pau lava nei o tangata. O loi to tono tu spa ia na vai le tua. He's the only one that God revealed himself to him, not face to face. Ai tanga ile Esoto na lona mata upe tolu sful mal tolu e fai upe luo sful mal tolu e fa pea. God tells Moses that he will be placed in a cleft of the rock, shielded by God's hand, and allowed to see God's back as God passes by, but not his face. Pau lava leo tangata na ai le tua o le atua. Mose. If God revealed himself to you, to us, to all of us, leale me o Yahweh. Leale me o tangata ai faali ai le atua. Malmatua. Why are you asking me, Moses? Haven't I prepared you for this journey? Haven't I took you and helped you? You see all the miracles, revelation. Ao lea lava te fesili. Lea tua faali mai. Ye pe al tama titi voile le fesili lona tama. Malona tina. Fesili se me manao ai.
Tali le atua ia Mose. Malanga pea ia I luma. Malanga pea ia I luma. Au nei fa ninga umalava. Fa hali le atua ia Mose. E ta pena ina ai Mose mole ngā luenga. Mole taitaiina o le no. Mai le whaafawina e taulu manatu. Lea sa mole mawina e tamā. Whaafetai tamā mole ngā luenga ma ea ea. Manatu mo mua. Au le pefe vale ngō pia I mea whaavaivai. Don't be easily intimidated by weak things. In other words, do not be afraid. Move forward. Ale mele tupu le tala. Ai lewa fefe. Ai lewa pala ai. Mose, a lewa fesili le atua. Ai se hawa pala ai ma fefe vale ai nei tama. A lewa ai atu le sami ula lo iluma. Ya, o kupito lo tua. Yo ai la le a fefe. Natural, tangata. It's natural to any human being. As you walk through your path, you see the Red Sea in front of you, the Egyptian and the soldier behind you. Also, fear is a powerful demotivation factor. It can paralyze one's thoughts and reasoning. Moses, when you reach the Dead Sea, do not be afraid. When nothing is going on, it's done. Move forward. God is with you. Many times when we faced with a stuck-up situation, Satan is trying to bring fear in our lives. Especially the faith people like you and me, us. Do not be afraid. Keep moving forward. Ole ngai yoi luma e maua ai le tadi. Manatu e lua. Au ole solo muni ngō fie. Don't back down easily. Le no fai malanga le atua. Ia o tau tutu mau. Aua nei o tau solo muni. I le vava ai atu. I le sami ula i o tau luma. Ao ai kupito lo I tua. Ma losi le tutu mau le atua. Ma waa le loto I le atua. Wa o ia e maua ai le ola. The power of stillness. Stand firm. Let God fight for us. Mai le fai upo esfulu ma le tolu le tusi lava lea. Sa tātou fai tauina. O na tali mai leo Mose le nu. Aua tau te fefefe. A ia o tau lau tutu. Ma vaai atu leo la tanga mai a Yehova. O le a faia. Mo o tau le aso nei. Ai kupito le nātou te vava ai atu iai. Le a o tau le toe va aia iai whaava vau. When fear conquered emotion, emotions begin to overrule your life. But it can controllable. It's like a roller coaster, up and down. But fear not, o le atua lava, na te wha mautuina. Manatu e tolu, o le aunga a toa lava lea o le tala. Le aunga a toa lea o le tala, ya Mose, malana taitaiinga. Wha atua matali tonu, I le atua.
Have faith and trust in God. Believe me, it's almost every Sunday that Tomato Ina preaching about faith and trust. Faith, trust, trust, faith. So it's not new. Listen before. Afa mai le tua Mose. O ai le na e te whātua tua iai. O ai le na e te taritonu iai. Trust God and move forward. Have faith in God and move forward. We celebrate the 250th birthday of this country. Tato Maitawina, 4th of July. Au te whawhetai le atua o no taitai. What is our logo? What is it stated? In God we trust. It's not like in money we trust. Or in Trump we trust. Leai. O le atua o la tatou whaatua tuanga. O le atua o la tatou tautinonga whaamaoni. Have faith in God and trust in God. Emphasizes relying on Him completely. Even when faced with uncertainty or difficult circumstances. They highlight that true faith involves trusting God's plan, trusting God's character, trusting God's word, rather than solely relying on our own understanding. E ka le si ae malau whatua tua i nei tai au. Tala leile nā mo I tātou. O le wha manatu, ma le wha mano si au, mo le nungu whainga malanga. We are in a journey. Lea tātou te malanga. Leo o tau no mailo tātou whainga malanga le o ngā te tonu o le nei tau sanga. Mau mani atu lisi ono masinga. Lea wa amata lisi. Le oisi ono o totoe le nei tau sanga. O le nganga le whaafitai. Nganga le wha malo. Le nganga le wha ngai e tia. Tau ola ngā lue. Ai ngā luenga le atua o vala winai. A o le toe whesili lava. O ahi o lo taitaina I tātou. A whai o le atua o taitaina I tātou. O ahi la a whaasanga tau mai. Aua la e te whewhe. Aua te Solomoni ngō fie. I mea whatau waa. Ai e tari tonu, mai e whaatua tua. I le atua o ia na walawina o e ma. Ke wiso lava le taitaina sili. Lea sa taitaina I tātou lunga o le sa tauru. Ma o oi lava e le tuunga mau. Ai le ingata I le tuunga mau. Toi tu manu maa lo mai. Ina ia whaola ina o e mau. Le whanau anga sala. Amen. Le a tātou toi pepese I le atua I le pese. Se lau fitus fulu ma le fitu. Se lau fitus fulu ma le fitu le pese. Oh my.
O le talisuanga pa ia lo tātou oli. A wāwa whapea lava na lo whamai o le atua i le lalolangi. O ia au mai eilo na tali I pele tō tasi. E na ia le whano se tasi e whātuatua ia te ia. Ia maua le ola e wha mawau. Se o tātou te talo. Pāwhitai le atua i le nei mea lofa mātango fie. Pātusa o le tino, toto lo walopele o Yesu Keriso. Na tui momo ina ma, ni lingi mai le li ie, whaolaina I mātou. Te mā whawhitai lo olofa, whawhitai lo wanga le lewa. Whai aile nei, whea ngainga le atua mo I mātou le whanau ang sala. A mātou tango fia, le li ie se alofa whapa ia mwha manuia. Ai ma whiinu ma mana tua lo olofa Yesu. Swafa Yesu o mātou valo te talo atu ai. Amen. I lea lava pō na whaalata I nai lo tātou ali whaola. Na ia tango ai le a reto, ma si tia I o lātou luma, ma whaafitai, tofi, whaapea atu. O lo tino le nei, tofina. Teimi uma lava tau te ai ei le nei, whaatusa o le nei tino. Yo tau mana tua I pea o ia. Uma na lātou ai, lātou wheinu, si tia foi o lātou luma, le ipu o le whenga inga fau, ilona toto. Teimi uma lava tau te wheinu ai le nei wainga. Yo tau mana tua, lona a fio mai, ma le whaolatanga na ia whaia moi, tātou lana whanau. Ai sa mō mua o na whai le whawhitai, o le a reto ma le waina. Ti a kono I a moa, tongi loa, tongi ola, o le a ia whaia le whawhitai mo le a reto, a le tātou waina, o le a whaia le ti a kono I a lua tasi tua tele.
Atua aole whatusa o le tino lo tātou li I whatali si o tātou talia ina whatasi. Manuia le whiwhiwhina. Mana tui fone. Whātusa o le tino lo tātou li ina tu I momoina o na o a tātou anga sala. I nā tau mawhaia I ai mele nganga whaafitai. Ia taua aole whātusa o le totolo tātou alii, whātali si o tātou talieina whātasi, manuia ngā manuia. Amen.  Amen.   Amen.   Amen.   Amen.   Amen.   Amen.    Amen.    Amen.   Amen.   Amen.   Amen.   Amen.   Amen.   Amen.   Amen.   Amen. Amen.
Tu so le totolo tātou li isa whamaningina o na o tātou ang sala. I nā tau mawhaia ma le nganga whawhitai. Ke riso lava na whetalai, o tō uma lava o mawhatia ma vai vai. O ia e mā ai o tātou o venga. A whai o yeise tasi o mawhatia ma vai vai. Ke riso lava le tali o tātou mawhatianga. Tātou whāwau le tatalo. O manei ni ngā luenga le li ia lau whānau. E le atua toa so mātou au au nanga le li ie. Le ato toa so mātou whaatinoina. Ai mātou wha moe moe lo nganga. Wha ato toa ina le nei ngā luenga. Mātou wha moe moe i lau o fio. E te wha mangalo ina i mātou. E ala le maliu ni saunia Yesu ke riso lo mātou li. Iei o wha manuianga le tua. Le nei au fia. Iei o wha manuianga i lau wha nau uma wha atua tua. Ai wha whitai ke riso i loa lofa. Wha whitai mo le nei mea lofa fo ai fua. O no lo swafa wa mātou ole ma vala awa tuai. Amene. Nea tātou toe pepese whātasi le pete. E au ina aima tātou ipu. Sene. Yesu e o te ia fai o la utau la
taulanga whawhetai Ilau alo whawhuamai. Nisi o taulanga lau whanau le li ie. Whātasi ai mo lo nātou wola ofu inatu. Ofu inatu e ale atina e o lau ngā luenga le nei lalo langu. A wa mātou te talo le li ie. Whātutumu mea uma wa whaangau ngau ina. Whaamanuia lo nātou wola tau mawhai. Whaamanuia le li ie lo nātou wola fōai. Le whātustusalia le taulanga. Na e sauni e ala ia Yesu Keriso. Wa mātou wole mavala au atu ai. Amen. Ia, e sele, ngau le tātou somninga le nei asu. Ao le fia ia le wawa ia tulumu nei. Good morning, church. Good morning, church. Ia, ngau le church le nei asu. Le a whainga lo soifua le li. O le angang whaatai le tua. Awa e pa ia lava uia. Mo li mauina no na mātango fie le nei tae au male asu. O le sa au nunu la au maulu maunga. An fa mai wa mapu le lau elele. Fai walu ngai aso. E le fai ngofie. Sa wamalo koko le ole o mai e lungai. Mau fia mose. Ia nangwe pala ai o ke fefe. Au le upura ngai aso lui ka waile soifua mal savaling. Le urka ko fefe elo soifua le li. Amen. Amen. Ia. Ka fio mai matkala mai au ka ko so ka wau. E ka ulanga sikia i le kua. O me masangi. O Samoa pok. Ia ke ngange o e Etena Fou. Ka ulanga sikia le kua le ngai aso. Fa malo fa afkai fa malo simai. Fa malo ngā lulue. Fa fonga Samoa ka ngā luenga. Ia lo fai kongo malu to le kua. Le au ka fai ka ulanga ai ma Samoa kupu mai. Le au fai ngā luenga kofi le kua o ka mama kua mki ngā makua. E wale mawhai ngā lava mai le saunginga. Wa vea lea wala e kako soka iai. Whafkai Samoa. Ia wa. Whai se kukua Etena Fou. Kako soka iai luma o le kua. Ia e ala le kapo inga. Whafkai loko wanga le lei. Whafkai kapua. Ia o whalau whai o kako makua o ngā luenga. Ia se aso maskeimi kako wheloa i le lofo o le kua. Lua se kaukalanga e vainusui o le kalesia e mesi Samoa. Pokpoko lau sunga tep. Le ua. E kulai le ngei aso e ala lau lea le whenufie. E lau e paia. Koko marikingo le kako li whaola. Moli mau le ngei kai au le lofo o le kua. Whafkai mora ngā ruenga. E upu forfora manga vai. Ia wale foranga e Etena Fou. E ngaka i lea o lo kaukua le malo kele. Ia walo ma whangau Samoa. Wakau malo le ngei. Kai kau e le whangofie. Ia le whaua e se e mai ngei kako e karesia. Whawau pera ngā reng malo whafkai. Kalo le mu. Ia mawalo malos. Whauroi no pera le kua. Ia wai le ngei malo kele. Ia e mese foi kama whangau Samoa. Ia lo whikai kunga iai ngā ruenga. Ia ka kongua ka ofi. Ia lo soifua le li. So swangi a te kou. Lo i wakau malo.
ia ngei soifuanga anga lele kua koe kaliu i ngā luenga ia ili anga leo le kua lau sunga le chaplain ia mawhaiwa lo whenga iai manguia ka kongu manguia le sunga kai kai manguia le whawhanganga Samoa kasi si whamangaku na ngei aso a whionga ki a Kongo ia unge ngalo ka ko whamomoele ua mawai ia koe whamangaku pea whaaiunga le ka ko page ma le whaalalo whawhakai Ea, o atule. Leo te marnu. Whaftai e le tua no whautau o le ne yaso. Whaftai. Tula ia tua tātou la flafonga foi mo le ne yaso. Ia manai forfolanga mo le ne vai tau. O le tausinga ngā luenga, wa whenga iei mo tātou mātua whare nganga o nisi ne o tātou aingo whaena lafo le ne yaso. O le tama malolo ia tori na tala. Lima se lau tā la. O le Tofaeono, ko tima mai ono se lau tāla, o aune tau talatu e lua se lau tāla. E kono tu ia auto lua vasa e lua se lau tāla, momoniua, tongiola e lua se lau tāla, ilo tu mua maluia e lua se lau tāla, lua tasi tu tele se lau tāla. To iwa tu nei se lau tolu se pulu tāla. Rose Fuimaono mat whanau lua se lau tāla, Taina lutu Fuimaono mat whanau lua se lau tāla. Lilo le vanu lo vasa, luas fulima tāla, malin lo vasa, luas fulima tāla, Manatua le li lo vasa, luas fulima tāla. Ailao Junior, Tofaeono, se lau lima se fulu tāla, Victoria Tofaeono, se lau lima se fulu tāla. Jasmine, Anderson le Yafa, se lau tāla. Janela Saopo, Pepiui, se lau tāla, Whaftai. Ray, Tala Coffin, tātou mafuta se lau tāla whaftai tele. Miama Samuelu lua se fulu tāla. Siolo lima se fulu tāla whaftai. O le a whai o tātou lofa mo ni taitaiia tau singa ngā ruenga. Tolu afe lua se lau whetu se fulu malima. Tolu afe lua se lau whetu lima. Tātou taulanga. Galaxy Ngatango, wha se fulu tāla, Ailao Junior, Tofaeono, lima se fulu tāla. O le, au leo leo le aso nafi, lima se fulu tāla. Tātou taulanga mo le nei, vaiaso, se lau wha se fulu tāla. Tātou wha malosi mo tātou taulanga, o lo olio di maile, tātou whainga taulanga o nu ese. Se tema, e leona, wha manato tu per tātou taulanga, nisi na yo tātou tau aingai, tātou te mawhau iei, tātou whainga taulanga nu ese, lea wōlio ni mai. Ia mwhamanatu atu nisi na yo tātou sa ilinga, ia lei pēo na whamanatu atu mo tātou ngā ruenga, whamalosi mai, tātou sa ilinga o mātu, ia nei whi māsina, ia la whori mai, ia komito lea tinae, ia wāfo sea tinae, ia nei māsina. Tātou whortanga, masalo lea le whatonu ina verso iluma, pa moe mo la sa no tuatu non tolu o le a whaire tātou fontanga a le a sa masani pe ona e le vaiaso na lua o le a le whatau nuina tātou fontanga e ngangar whaftai le lau o le tātou wha moe per vaiaso na teatu ia moisio le a sona nafi o fuanga fo ina whea ngai to seo tātou nua wale tūlanga le tau sala o tātou tunu, lea fōi wha moe pōna pōwha, whaftai tele, tātou e kāre sila lango langum sa whaia ia tūlanga. E ui tātou leo mafuta mo tātou mātua, na wa aia lava e. Tātou lau, ia muiseo, taitaiia a kono, mana fisa, i manisi o tātou ngā ruenga. Sa whaia leo wha moe whaftai tele, lava o maupopo nei wha moenga. Ole, nisi nā forfolanga, tātou e iei le vai malu leo saunia ele. Au tala vau leo lo tuar tātou. Lau le lima tāla vai whala maruru. Foi lea sua tola la anu ia. Lima tāla. Wanga nai whai lau tusi pea free le. Lima tāla vai maru. Ma nai an maruru vai whala. Ale la au tala vau.
watu nei tua ma o sau vai fala, tele vai fala, ia wale, vai malu nei a uli pau, yo mana ta upo, nei vai aso, vai whakalena. Ole, mongalo i tatou sene. Ia, whafonga mai sene, tomato ina, lua se lau tāla, toni nau tala, tama malolo se lau tāla, ma psua sa uvao, whaasa furu tāla. Taiti a kono, ni tae au lima se furu tāla, taiti fono, po ti maa se lau tolu se furu tāla. Toi au tulu vasa, whaasa furu tāla, te risu sue se lau tāla. O moniua lua se furu lima tāla, pero tumua maluia whaasa furu tāla. Lua tasi tu tele, lua se furu tāla, to iwa tu nei, lua se furu tāla. Kelek singa tango, lua se furu tāla. Tinganga luenga, lima se furu tāla. Rose Fuimaono mar whanau, wha se furu tāla. Marongo leo, se furu tāla. Maikarongo leo, se furu tāla. Taina lutu Fuimaono mar whanau, lima se furu tāla. Lilo le vanu, lua vasa, lima tāla. Malani lua vasa, lima tāla. Tualeri lua vasa, lima tāla. Sa pina polu mar whanau, tolu se furu tāla. Atu punu Malepeai Tofaeono, lima se furu tāla. Ailao Junior Tofaeono, lua se furu tāla. Victoria Tofaeono, lua se furu tāla. Jasmine Faulalo, se furu tāla. Anderson Leafa, se furu tāla. Janela Saopo, Pepi Ui, se furu tāla. Sani Saopo, se furu tāla. Makana O'Brien, ono tāla. Loretta Slade, lima se furu tāla. Melody Salepanga, lua se furu tāla. Ray Matala Coffin, fa se furu tāla. Fafutai. Sam, lima tāla. Malia Fauatea, se furu tāla. Ia, fafutai wangaro sene leo mantua tuai le tate mafuta Miriama. Ia, sau loa pene fai atu toina. Ia, mortato fai pese oro fatali atu mooi. Ia, manuia telele. Leva yaso, fuafuanga. Leo fale, maru fafo tato karesia, ia manuia tele, ia tato matua ngaluenga lo toesea. Manuia tofi, manuia tato nurotu leva yaso. Soifua. Mole atu le nganga whaafitai, pa ia le kālesia, la tauna teuina le tātou malumalu, whaafitai mātango fie te ungo ni tae au, songa te akono, ia mai la tauna whamanuia le atua ngā luenga whaafitai songa te akono na sosani le lufi-lufina le tino ma le totolo tātou li, whaafitai ngā luenga mai ea, manuia le atua tai lau foi pese tai le tatou au asafo tam fai lava e whamanatu nei whaki tuaia ia tatou e kālesia vai le se lau iwa fitu nā le pese tuaia whati tuaia maasani e pese pese ia Yesu au mai le manuia Atua i matou, ole oli lava, ia tutumu ai matou, vai mai le lotate lei le vasa nei uoso, le vasa nei uoso. Vale la mo ai tatou le pisia ai o nei Fatima nei ana tatou e kālesia ia tau whamanatu whawhetai le pa ia o le tatou e kālesia te a kontou ina ia mai se le tina lava o lua ma taitaiia o tatou e kālesia nei o ia lasi o tatou e kālesia whawhetai whamalosi mai o le whamanatu bea to e whamanatu bea ma to e whamanatu bea o le taimi o le tāpua ingo o le sifuru ia tau sila fia o mua maia ia i mātou nei whailotu ia e le matala lava le tātou pā ia to e
Nā tua lalo, whamanosi mai, mea whaingofie, aua te solomuni ai, ia manuia le atua to wala tamu whai, manuia le atua te mama tina to ina, to e tau no manuia le whainga malanga, se taimi o mua, fo i le vi inga ia te ia. O le tatalo wha manuia. Tu mau mai o mātou luma le li ie, malunga uma o lau whanau, whātua uma le lalolangi, le alofa o oe lo mātou te mā, le alofa sa ili o Yesu Keriso, lo mātou li whaola, matu maupele, mawhtanga malawanganga, nei se ia o le whaavavau lava. Amen.